好，咁今日咧我就想 show 俾你睇咧，點樣可以好簡單咁用 Python 嚟做一個 translation 嘅 app 啦。嗱，咁我而家做法咧就係 save 咗一個 Python file 叫做 myTranslator 先。咁我就求其開一個 file 啦，叫做 myTranslator，new， 跟住求其開個 text document， 叫做 myTranslator。我要 save as 一個咩嘅 ？sorry 啊。Save as Python all file 啦，跟住 .py，OK， 咁你就見到呢度 myTranslator， 我鏟咗之前嗰個先，我就唔想每一次都撳入去啦，咁樣撳入去開translator 啦，咁點做咧？我就寫一個 script 專門去開佢嘅，好似呢個咁，嗱可以整翻出嚟嘅，同呢個一模一樣咧，但係就改少少嘢。你見到呢度咧 echo off 啦 ，command 咧 K 之後咧呢個部分咧。就係去你個 virtual environment，which is 可以睇翻我之前條片點樣 create 啦。咁我呢真係就 create 咗 myTray 係咪？咁喺呢個 environment 入面嘅 scripts 咧，下一個 step 就 activate 啦。activate 咗之後咧，就要去翻一個 location。呢一個 location 咧 ，D drive 呢個 location 咧，就係我個 file 啦。咁我 save 咗佢先 ，Control Shift S 啦。咁我都係擺翻去 D drive 啦。咁我呢個就叫做 run myTranslator 啦。咁其實 up to 你中意點叫都得嘅一個名。記住個 type 咧 all files 啦，然之後翻嚟呢度咧，撳 arrow key dot 跟住咧 bat， 我記住一定要係 dot bat format 嘅。咁呢個 dot bat format 咧，我就要 load 翻去翻 D drive 喺邊度啦？就係呢度啦 ，D drive 啦。因為我擺 D drive 係咪？跟住然之後咧喺 D drive 就直接 run Streamlit。跟住呢個 file name 啦，嗱我試下，因為我打錯嘢，因為我呢個叫做 myTranslator，my 冇 underscore 嘅大街 translator.py， 咁我 save 咗之後應該就得噶啦。咁我而家咧就翻嚟呢度啦 ，run myTranslator，double click 佢啦，係啦，得啦。嗱你記住呢個咧，黑色呢個 behind the screen 你千祈唔好熄佢，熄咗佢咧你個 app 就唔 work 噶啦。OK， 咁你而家見到呢度咧冇嘢睇啊，係咪？因為我都冇打過任何嘢啊。咁所以咧，我而家就開咗呢度 Sublime Text， 咁我就開翻頭先我個 Python file，Control O。咁我個 Python file 喺邊度咧？頭先我 create 咗係咪 myTranslator open？ 咁其實你可以喺呢度 open 都得嘅 ，Control N 整一個叫做 whatever Python， 跟住 save 都得嘅。嗱我唔 update 啦吓。咁好啦，我翻返呢個 myTranslator 啦。咁好啦，我已經開始寫我個 app 啦。咁我 app 咧就係首先我要用 Streamlit 啦，我叫做 ST 啦，同埋呢個時間我通常都會 import datetime SDT 嘅。點解咧？因為譬如我想 print 個時間啦 ，st.write， 跟住就係我而家寫一個時間啦，我俾個 variable 佢，求其俾一個名嘅咧叫 now 啦，咁我就可以用翻 dt.datetime.now 咁樣。咁啦 ，it is now。跟住因為我喺個 f 入面有個 quote 啦，咁所以我就用個 curly brace 包住任何一個 variable，which is a now 啦。Control boy， 咁你咧就見到喺呢個 Streamlit 嘅呢個 app 入面咧 ，source changed， 咁你就 always rerun， 咁佢就會 show 到呢啲嘢出嚟噶啦。咁譬如我 Streamlit.run .rate， 跟住叫做我俾多個名啦 ，your name。記住喎，因為你係一個字串咧，一個 string 啦，所以要用 double quote， 撳住 shift， 跟住撳 quote 就會出 double quote 啦，或者係就咁撳一個 single quote。OK， 咁啊 double quote 又好 ，single quote 又好冇所謂啦。咁個名可以叫做 whatever，your whatever name 啦。OK，my name is， 記住 variable 喺 f string 入面 f quote 入面咧就可以撳啦 ，your name 啦 ，control boy。好啦，咁你見到呢度 whatever name 啦，係咪？嗱，爭嗰個 full stop， 加多個 full stop，control boy。咁你見到呢度有個 full stop 啦，咁呢度就係純粹試下你用唔用到個 Streamlit 啦。咁好啦，我用到 Streamlit 之後咧，首先我就要俾一個 text area， 俾佢打你個要翻譯嘅 text 啦。text area， 嗱我叫一個名嘅叫做 input text 啦 ，whatever 啦，冇所謂嘅。咁就等於咩咧 ？Streamlit which is st 啦，一個簡寫啦 ，dot text input。記住 bracket 咧就係佢一個 method 啦，咁呢個 method 入面咧第一個提示咧就係話 enter whatever 咁啦 ，whatever
comma。OK， 跟住然之後咧，你就可以 control boy 啦。咁你見到呢度咧就有個 enter whatever 咯。咁我譬如可以打 what is your name。咁但係我打 what is your name 之後咧 ，enter to apply 都冇用噶，我都唔知去邊度，係咪？咁所以咧，我哋就要整一個掣俾佢。你一撳完之後咧，佢就同你 translate 啦。咁呢個叫 button，sd.button。呢度咧 single quote 又好 ，double quote 又好啦，冇所謂嘅。俾個 text 佢啦，叫做 translate 咁啦。咁我就係咧，如果 streamline button 係 translate 呢度咧係 yes 的話咧，我就 dot right translate 咗我個 whatever 我打嘅 text 啦 ，which is 喺呢度。我有個 translate 啊，我唔記得整 translate， 唔好意思啊。咁我要 import 翻 Google Translate 嘅。咁 Google Translate 咧就要出翻去整嘅，因為我呢個係新嘅 translator 啦。Otherwise 咧，嗱，而家我冇 translator， 當我照整啦 ，Google Trans， 當我裝咗呢個 package 啦 ，import translator， 我應該就會出咗個 error 嘅 ，Control Boy 係啦，就會出咗個 No Module Name Google Trans， 係咪？咁點做咧？我就翻去呢度，呢個頭先我哋撳出嚟個 batch 啦，求其篤一個位 ，Control C Control C 撳兩次，我就 pip install Google Trans，OK，Enter 裝翻佢啦，搞掂咗啦。咁我基本上可以入翻去啦 ，Streamlit Run， 我唔記得咗個名喎，呢個 file 叫咩名啊 ？My Translator，OK，My Translator.py，Enter， 由頭入過去啦。咁你見到呢度由頭入過去咯，撳完之後咧 rerun 都係唔得噃，奇怪話。嗱，咁如果唔得咧，唔緊要嘅，鏟咗佢，出翻嚟呢度 ，Control C Control C， 咁我當我冇做過嘢 ，deactivate exit， 有陣時係咁嘅，一個 back end 咧就會有啲問題。咁我翻頭先呢度啦 ，run my translator，OK，double click 佢，嚟多次，咁你見到 load 啦 ，load 翻出嚟。啊，點解會有個個 your name 係出咗 error？ 頭先撳 F9 撳到傻咗。好啦，呢度應該係咁樣。排過啦 ，Control Boy 應該就冇問題嘅。好啦，你見到呢度咧 ，always rerun 係啦，冇問題啦。咁好啦，我可以開始打翻我個 button 啦。咁即係話 if 我個 streamlit.button， 咁我俾佢打 translate 啦，我就用個 translation 啦。translation 咧就係嗱，我 create 咗 translator 啦，係咪？我呢度上面加翻咧，我叫佢做 trans， 俾個名佢啦，我唔想打 translator 啦 ，translator create 咗一個 object 啦，你見到呢度一個 bracket 啦，咁即係換句話講，我而家咧 trans dot translate 一堆乜嘢咧 ？input text，which 其實呢度有啦 ，destination 就係我個 code 啦，譬如將佢譯成意大利文，咁就一個 single code 跟住 IT 啦，你喺 Google Translate 個 document 度揾到嘅，譬如佢叫做 EN 就係英文啦 ，IT 就係 Italian 啦 ，JA 譬如我想譯日文 ，OK， 咁我而家咧 Control Boy run 一次啦，好啦，你見到呢度有 translate 咯，咁但係我冇嘢係咪？咁我譬如我打 What is your name， 跟住撳掣啦 ，translate 冇嘢出，如果冇嘢出咧，即係有陣時會出嘅 ，depends on 你個 backend 啦，我就會 dot st.right 包住你要打嘅嘢。我通常都唔會咁樣嘅，因為好難睇。result 等於呢個啦，係咪？咁我譬如就 result 啦，咁我就再 Control Boy run 多次，跟住 translate。咁你見到呢度咧，就同你 translate 咗啦。佢一次過同我 translate 晒所有嘢出嚟。我明啊，我 translate 完之後要用 dot text 啊，唔怪得知啦。嗱，有陣時就係咁啊，啲特別嘅嘢。result Control Boy， 今次應該咧撳 translate 咧係啦，就同我出咗呢個出嚟啊 ，perfect 啊，好啦，呢個日文 Palmer translate 好同我出咗，咁呢個就簡單嘅 translation 啦。咁我留翻下一次講點樣可以一次過 translate 好多個啦，因為今晚有啲阻滯。Anyway， OK，拜拜。